Na aeropuerto awe pa encontra nos atletanan di Aruba cu a participa na Juegos Odesur Ascension Paraguay 2022 y nos ta hopi orguyoso cu nos atletanan ta conquistando, ganando medayanan di oro. Nan a gana medaya di oro den bowling den double y tambe nan a gana, Camila Dammers a gana single den e caso aki tambe oro. Dus nos tin dos medaya di oro den e duet akinan y nos ta hopi contento pa mira con Aruba toch ta eleva di nivel. E trabounan duro cu a wordo haci pa federacionnan, pa atletanan, e tempo, e disciplina, e determinacion cu nan ta pone tras di esaki y asina pone Aruba su cara bria den competencianan grandi asina. Y mas cu claro, manera mi a splica nan tambe, una bes cu e bandera di Aruba ta bula pafo y ta bria cu medayanan di oro, na cas e pueblo ta hopi orguyoso di cada atleta cu ta haci su maximo esfuerso pa por duna resultado y den caso aki gana medaya den cualkier categoria. Den nomber di Gobierno di Aruba y sigur di Minister di Enseñansa y Deporte, mi ta felicita ambos atleta cu a yega awe y tur e otronan cu tambe tin mas cu a gana medaya y oro. Segun cu nan lo bay ta yega, nos lo percura pa por encontra nan tambe, pero nos ta hopi orguyoso di e trabou cu bosnan a desplega. Si, nos a caba di bin back for Paraguay, caminda ta tin weganan suramericano. Ta weganan cu nos a bin di prepara di aña pasa caba. Una vez nos a clasifica, preparacion ta cuminsa, e training nan a cuminsa. Nos a bay Merca dos biaha, un siman largo, pa echt dedica hopi ora na training. Nos a competi aña aki na Merca, nos a competi caba na Paraguay, na Brasil. Dus e ta un aña largo eigenlijk di preparacion cu a caba awe of ayera. Y ya, nos ta hopi satisfecho cu den tur dos categoria, esta individual y doubles, nos a logra e medaya di oro. Esey ta lo maximo. E weganan tabata hopi largo. Ora cu nos a yega e bounan, nan a cambia cierto reglanan y e manera di hunga, dus nan a cambia e style bay pa un style europeo. Dus ta full diferente compara cu loke nos ta acostumbra cu nele. Dus ora cu nos a yega e bounan, nos haya nos e sorpresa cu, oh, e weganan a cambia un poco, pero esey no a stroba nos, nos just cambia mindset. E tabata mas miho pa nos eigenlijk, pa nos hunga e sistema europeo. Y nos a duna tur cu tin y nos a logra lo maximo. E next ta bira weganan centroamericano na juni y weganan panamericano na fin di october. Dus esey ta bira pa otro aña e dos competencianan grandi y awor tambe parti di preparacion cu tur nos ta bay, unda tur nos ta bay competi prome cu weganan aki pa percura cu nos ta cla. Si, sigur cu si. Weganan ta un tiki diferente di loke nos ta acostumbra. Nos ta hunga hopi straight, normal nos ta acostumbra di curva e bala, pero mas cu sigur nos ta cla pa comparti y nos semper ta cla pa comparti cu hungadonan nobo tambe cu por ta no sa nada mes di bowling, cu kier cuminsa. Nan semper ta welcome. Bowling eigenlijk no ta un deporte grandi, dus ta keda na nos mes mi ta kere pa haci mas grandi cu ta posibel.